gwrw ac rydym ni yma i rannu gyda chi beth rydym wedi gwneud i hymu Cymreictod yn ein ysgol. Rydym ni yn falch iawn yn Cymreictod ac yn credu bod hi'n holl bwysig ein fod yn siarad a dathlu ein iaith Cymraeg. Fel pob ysgol arall yn y sir, fe gwnaethon ni gynnal holiadau siarter iaith gyda holl ddisgyblion yr ysgol, a defnyddio'r targedau. Mae cynnal uchel o blant yn defnyddio Cymraeg a lawr y dosbarth, ac rydyn ni yn lwcus fod y plant yn defnyddio Cymraeg ar iad o ysgol. Fe benderfynon roi motor cynghorau, sef gadael gwreiddiau. Mae'n bwysig ein bod, na mae'n ddyletswydd arno ni'n sicrhau ein bod yn dysgu am ein hanes, diwylliant, ein iaith, a sicrhau ein bod yn trosglwyddo y gwerthoedd hyn i'r plant leiaf, fel bod y pethau pwysig fel yr iaith a'n hanes a'n diwylliant yn parhau am byth. Ein prif nod yn ein ysgol ni yw dysgu am ein hanes, diwylliant ac ein iaith Cymraeg. Rydym am ei plant i ymfalchio yn ein iaith a'r gwlad. Rydym ni am ddangos bod yr iaith yn medru fod yn cŵl, bod yna fandiau cŵl cyffroes ar gael yn y Gymraeg, ac nid yma pobl fel Clive Edwards, Jack Owen neu hogiau wyddfa sy'n canu yn Cymraeg. Fe wnaethon ni rannu ategudau gyda corff llywodraethol a gofyn iddyn nhw helpu ni. Nôl yn mis Hydref, roedden ni fel ysgol am cael splash mawr o lansio siarter iaith a chafod ni diwrnod Cewri Cymru lle roedd plant wedi gwisgo i fyny fel arwyr o Gymru. Mi roedd hi werth gweld yr ysgol. Cafon ni plant wedi gwisgo fel Dewi Sant, Betsy Cadwaladr, Hedd Wyn, Gwen Llian, Mary Jones ac wrth gwrs y Welsh Whisperer. Wyddoch chi taw gŵr o Gymru nath gynllunio Big Ben, Llundain? A phwy wedd Florence Nightingale? Betsy Cadwaladr dylai fod ar y papur 10 pint na? Pinnacle y lansian oedd i cael ei Welsh Whisperer hun yn caru ei ganeuon i ni yma yn yr ysgol. Dylsych chi wedi gweld rhai o wynebau blwyddyn 5, bechgyn blwyddyn 5. Starstruck! A dyna'r dechrau'r daith ar y siarter iaith. Beth arall i ni fod wedi ei gwneud i hybu'r Cymreictod? Dysgu am hanes y sianel Cymraeg a gwylio raglenni Cymraeg, Mabinogi fy ffefryn ni. Creu pamffled i rhieni yn rhannu ein nod, targedau a ffwrpas y siarter gyda geiriau pwysig Gymraeg, fel bod rhieni di-Gymraeg yn medru dysgu a ddefnyddio'r cartref. Mae gennym ni waldegeidod sydd yn dangos ein band y mis, fel Owys Gwyneth, Eden a Frisbee. Creu Merlin yn dathlu holl waith hybu Cymreictod gyda'r artist enwog Rhys Padan Jones. Drychwch pwy sy ar y Merlin? Glôr! Owain Glyndŵr! Merched Beca! Dwylo Gareth Bale! Ydyn ni wedi llwyddo i hybu Cymreictod yn ysgol Eglwys Wrw? Ar ôl gweld y canlyniadau siarter iaith, mae'n dangos fod gwelliant anhygoel wedi bod yn ein ysgol ni. Ond dim dyna'r diwedd. Mae'n holl bwysig fod pawb eisiau defnyddio'r Gymraeg yn naturiol ac yn gweld yr iaith fel rhywbeth cŵl, cyffrous a chyfoes a dim rhywbeth o fewn yr ysgol yn unig. A dyna pam mae'n bwysig ein bod yn gadael gwreiddiau i'r cenhedlaeth nesaf. Yn ein dwylo ni mae dyfodol yr iaith.